بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? Adijja gurufór bála asó buli acá gorí. Ze báiye sóbi gán diyum, sóbi diyum ar VDP rekod foijjonto hotá hoódde mor báiyolla héndilla foijjonto diyum. Ze zalem munafeke bái ibáre aiyóre Kutufalong bazar mare torholla loiyum hoiyé dé, iín manúic, hontorador manúic, iín ekká onora tadaranto gorí beci gorí saá foribó mor adijja bái, buijjón. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái ibáye tohóno honó doloré gail diyé dé héçe bútottu no. E zalem munafik ite aññí ARSA, ARSA re tui ki hoiyódde buli hoiyóre, eggúa ARSA r munafike hotá hoiyóre ARSA r baza diyóre. Te e báiyoré mari félibálla saádde híyan, héen aijjó kemor mare dol híba soler niki? Iín onoráttu tadaranto gorí saá foribó mor adijja bái. Tottú zodi héen héçam táke, ze óibou, aññí mani gurufór sáte hoódde hotá iín. Gurufó gurufó ki ói zagói, cíyar zagói. Ze zalem óibo, añár lombor ed gorí farsonal babote añálle hotá hoói raibi. Ei tui zalemoré zodi aññí Kutufalong bazarot honnát tákodde tui, hon zagat tákodde, thíkana añáre diyabi. Héçe manúic aibó toré maribálla sai táki, sudanir fua. Hon sudanir fua hoiyódde tui. Uzur ibáre hontorador hotá dé Arkanor zobinot mare góliyóre. Héçe fundidde no tará. Arkanor zobinot mare gam dóriyoré, Mog bái loiyóre hír de, fait gorí de din raite héçe. Assalamu alaikum warahmatullah. Eén uggúa cúndoijja maincóre tui Kutufalong bazar aiyóre loito hoódde, ei zalem ókkol. Aijjó añárar VDP no sári. Aijjó añárar VDP no sári. Siyara loi cúti. Zalem ókkol saiyó, Kutufalong bazar mare aiyóre bái ibár holla loibo hoiyé dé. E bái hí zalem hítare hoóidde, iín foittí gurufót mare añárar hotá iín cíyar gorí di félaiba. Mor adijja báiyain ókkol. Buijjó né? Aijjó fura VDP loi añára aijjó añára zaigí no. Mori no zaigí, duniyai yíanot así basi. ARSA íba ekzone híbar biçi fuaindóttu foijjonto anik ezazot loiré, sirif ARSA, ARSA hoi mori giyé dé no. Aijjó tui aijjó ARSA r nam dóri, ARSA r hotáre banai, hotár nam gorí banaiyóre, banaré hotá iín hoódde tui zalem ite háli no faribi hono halotot. Sas, yían monot rakís. Aijja uzur ibáre kol di, tui moloi fonná hoddúr foijjós, tui buhári hoddúr foijjós, tui fonná hoçé foijjós, iín tadaranto tor odikar ki? Tor odikar ki? Tor sual ki? Tor juab ki? Híba ze Kuran sinar bútore gola laikké, hé Kuranor juab foijjonto tui di no faribi, hé Kuran kitabor dam foijjonto tui di no faribi. Tui zaleme ki hoiyódde ibáre? Báiyain, aññí honó gurufót hoóidde no hotá iín gom gorí amol gorí fúna foribó. Iín gurufór sáte aññí cíyar gorí dé, añár hotá iín foittí gurufó gurufó cíyar zagói. Buijjó né mor adijja báiyain? Ki cúndoijja alemoré mari félaibo hoiyé dé, aññí YouTube-ottu lamaiyóre yían ki goijjí dé. Mani ére gurufór sáte sári dé yar age aññí no lofá iín solodde bout din ór. Kintu hono saidde añáttu dóro sokor faní aigiyói. Kiyólla eén cúndoijja moloi sáb matát mare fori. E cúndoijja dari laikiyóre tui aijja kol dóri tui buhári hoddúr foijjós, toré fonná hon ustade foraiyé. Ze zalem óibo, incáallah. Kutufalong bazar aibó, Kutufalong bazar híba ailé ki goríbi dé yíano toré sai zaiyum añára. Mor adijja báiyain, tuáñrar fot hát dóri maf somar, mor hotá iín gurufó gurufó cíyar goró onora. Zodi onoráttu hóraf lage dóri fúnilté. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain, guccá bezar no óiba, beyadobi óile maf gorí diba. Eçé mor dhoóñr táibo, cóñço táibo, dhaktor táibo, mastor táibo, dhoóñr dhoóñr murubbi hózorot ókkol táibo. Kintu guccá bordac gorí no faijjé, aijja Arkanor zobinor bútore, fahárir bútore zindigani gorí baade, aijja uzure zodi ARSA r fokké ekká gorí hotá hoói mottor, ar uggúa báiye ARSA r nam dóri, e bái ibár holla loi félaibo hoiyé dé, iín onoráttu gair no uçé niki? Bangladecór kemor mare aññí foóila hotá iín hoilam. Fitana fosad zedún solibó, iín Bangladecór kemor bútottu solibó. Fitana fosad zedún óibo, iín Bangladecór kemor bútottu óibo. Baáttu 1000 gail doggói, baáttu Iurópottu, Amerikattu, Londonottu, Cainattu, Thailenottu gail doggói. Iín añára thencon nogorí. Kintu kemot mare ziyán óibo, ducmone hásil óibo. Utarloi kondhok gorí, thiañ 10,000 bóri loi, koumoré fúrai felaibó. Mor adijja báiyain, buijjó né? Húzure ki hoiyé dé? Ar húzur loi hotá hondilla hoiyé dé, zalem ite. Itar kondhok ze siniba te. Hámaka to maincór kondhok maincé siné, no siné dé héen nái, kintu añárar kondhok sinilé foijjonto anik Arkanor zobinor zibá ARSA asé, ARSA baade honó koumoré añára sapot goittám no, honó doloré sapot no goijjum, honó dolor hotá no hoiyum, ARSA hoiyé mori zaiyum, incállah muntú mori zaiyum bíyo, moriyum. Aiccí diyó, ARSA goríbolla, Arkanor zobinor fahárir bútore zindigani gorí, thaimor bát no hái, faní no hái, aijja zalem gorment ókkolor át hotá dóri, onora Ei, añárar zibá niki úzur uggwáre mari félaibolla saiyó. Hén báiyain, hén foluwan, hén gobdar, kemor bútore hon asé dé. Iín sórasóri añálloi zugazug noóileyó, añár WhatsApp or mazé lombor add gorí, hon añálloi hotá hoó, tuáñlloi zugazug óibo dé, héndilla manúic añí Bangladecór kemot foóñsai dim. Tuñí ze zagat táko, hé zagat manúic íba zaibo dé. Tuñí ze zagat dhakó, hé zagat zaibo dé, héndilla manúic tuáñre foóñsai dim dé. Mor baf ókkol, mor murubbi hózorot ókkol, onoráttu fot dóri át dóri maf sómor. Mor hotá iín gurufé gurufé onorá share gorí félo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Hén héñça meñça zodi beça ódde óile, ze báiye niki bái ibár holla loibo hoiyós, manúic maijjós hoiyós, manúic bekkún tui zogoráibo hoiyós, héndilla manúic zodi guruf ibát táke ar añár hotá iín oinno gurufot ki gorí diba? Share ókkol gorí diba. Fottí gurufé gurufé añár hotá iín foóñsai diba. Ze báiye niki bái ibár holla loire kélaibo hoiyé, e bái ibár holla loi félibo hoiyé, manúic aññí maijjí dé, manúic ziín zogoráiye aññí zogoráiye dé hoiyé dé, e voice record yián cúndor gorí fúniyóre, ite hon zagat dé, ite hon gurufór manúic, hon dolor manúic, ite ki goré dé, itar conduct sinó dé héndilla maincé, lombor loi só, itar sóbi só, añár hañsé foóñsai do. Hén zodi héñça mohola beça táko dé óile, ARSA-r baza di hoilé hoiyós, ARSU-r baza di hoilé hoiyós, Sisarami Mahazor baza di hoilé hoiyós, Nobi Sunguror baza di hoilé hoiyós. Hén foluwan táko dé óile, tor añáre dhaikkún dé ammár tui no bábi, tui añáre dhakibi dé. Héndilla zagat aibó dé, héndilla manúic extra ehón añáráttu asé, aibó dé héndilla. Tobe toóu tui honnát táko dé yián, fura thíkana gán di añáre hoiyóbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ze zalem ze eçé ARSA-r baza di hotá hoiyós, hé zalem tui ARSU ógoi, Sisarami Mahaz ógoi, Nobi Sungur ógoi, Mog báiyor dalal ógoi, hári no faribi. Mani gurufór maiddome mor hotágun zaga zaga sóbi yián loi, video yián loi ekka share gorí diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.